Iphulo lohulumende wephondo leMpuma Kapa elifana noSiyazondla phansi kwesebe lezolimo ephondweni lijolise ekuphuculeni ubomi loluntu oluhlala emaphandleni. Eliphulo likhuthaza abemi bephondo abangathathi ntweni ukuba bazivelisele imifuno emakhaya. Le nkqubo ikwabonelela uluntu ngamanzi omthombo ngenzame zokuqhamisa izityalo zabo. Inkqubo kaSiyazondla ithi ixhase uluntu ngezixhobo zokulima, izithole, amachiza okuqubisana nokhula, izinambuzane kunye nezifo zezityalo. Ukanti ukufumana inkonzo zamanzi kuluntu lwalo mmandla kwenze umehluko omkhulu, nanjengoko befumana amanzi okusela kwaye nokunkcenkceshela izitiya zabo emakhaya. We have also supplied more than 100,000 families with food production inputs to build household capacity to produce food. Inkondekazi yaseGoxe kwilali yakwaBhaca ngomnye othe waxhamla kule nkqubo. Bekukho ubunzima ngokumanzi bengekho. Kuba kaloku kufuneka amanzi sewakha ngentloko emifuleni. Ungalikwazi ukulima indawo enkulu ngoba amanzi anqabile. Wathutha ngentloko. Ngoku nje bamanzi ekhona siyakwazi ukuwatsala ke ngamathumbu kanje. Sithelele silima. Ndilimela ukudla nokuthengisa. Ikhaphetshu, amazambane. Ndiyalima into zonke, beetroot, onion, lettuce. Ndiyathengisa kakhulu ngoDisemba. Ndiyathengisa nje mna naphakathi enyakeni izinto nazithe zalunga. Ukuba ndizilime lapha kundincedisa empilweni. Uncedisane nalamayeza endiwatyayo. Sinegadi, sinemihlaba. Noko indlala zange sive ibabazwa apha ekwindla. Isishebo ndisikha egadini. Unyaka wonke andithengi isishebo. Amanzi lawa etaps siwasebenzisa ekubeni sitye, ekubeni basihoye izityalo, ekubeni basihoye imfuyanyana limfutshane njengegusha siyazikhelela pha ezitephini. Eastern Cape, home of legends.